Haji nih sering tuh haji taruh dua nih haji Betawi. Dari batu cincinnya udah ketahuan nih. Iya. Kelihatan batu cincinnya. Kalau yang haji yang Mabrur. Yang iya lah, yang pokoknya yang ini itu virus dipakai. Oh gitu. Iya. Tapi kalau haji yang seperti kayak model-model yang gimana ya? Ya begitu dah. Iya. Ya, itu seperti kayak batu hitam. Combong. Ya. Kelihatan kalau bisa begitu. Oh, lu nebak ke situ ya? Itulah. Kan habis itu kita udah begitu, kita ngobrol tak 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 ini. Dan dari parfumnya Nah, itu kelihatan. Emang itu kesana kan gitu nih sebenarnya mah. Ayam itu, ayam kandang itu kita mau makan aja olahraga dulu, kita dikejar nangkep dulu kan. Iya. Emang di pasar udah pada jengkang aja 35, 40. Iya. Kalau itu kita kan budak-budak dulu. Budak. Dari pojokan udah capek-capek lah. Oh, abang gua tuh masih gitu. Budak dulu. Habis itu potong, Potong, habis itu rebus, baru copotin bulunya. bulunya dulu baru makan ini. Jadi kalau mau makan ayam olahraga dulu ya? Iya. Iya kan? Iya. Nyari giring dulu kita. Kalau bisa-bisanya paling malam lagi tidur. Kalau besok pagi mau dipotong, malam udah ditangkap. Malam tangkep. Mending. Makanya pagi-pagi, pagi-pagi kan kalau sekarang udah beda. Kalau dulu kan minjem bangku sama tetangga, minjem bangku ini, bangku ini. Jadi sunat dulu dimandiin dulu, Pan. Mandi kembang dulu. Mandiin lah. Mandi kembang, mandinya pakai padasan. Padasan. Siapa tuh yang padasan? Tahu sih warnanya kalau kecil, kalau kecil buruk dia apain ya? Nggak tahu. Saya ingat gue mah dicemplungin di situ. Kalau sambung lagi nggak mungkin. Dicemplungin di air kembang. Tapi yang penemunya itu siapa ya? Apa ya namanya? Namanya apa sih? Kalau dari bambu itu apa namanya? Aduh. Potongan bambu itu apa namanya? Kalau yang tajamnya nih, Nah, yang buat sunatnya, Iya. itu sebenarnya ada namanya. Apa namanya? Ulin, bukan ulin, apa namanya? Bukan. Namanya itu lupa gue sih sunat. Namanya. Jadi sunat pakai bambu lah ya potongnya. Iya. Gitu. Jadi mah masih kecil katanya, tentunya ujungnya udah hilang. Oh iya, nggak tahu aja udah buras ya. Nggak tahu aja udah bisa. Udah bisa. Tapi emang kotoran kali itu ya. Haji Jam ada yang nurunin nggak sih? Nggak ada ya? Haji Jam tuh tinggalnya di mana? Haji Jam itu tinggal di Pulau Panjang jatuhnya. Ustadz yang paling baik? Masuk baik dia, baik. Ustadz Idris dah. Mau hujan, mau geluduk, mau Datang ya? Ampun dah. Iya, anaknya pinter si Adrian. Terus si apa anak kalau sekolah si Paki sama si Sari pinter bahasa Arab. Kalau lu? Kalau galak yang bahasanya yang pelajaran kita demen sih masih mending. Arab tebel-tebel nih gua di kalau dari beton apa? Faisal. Bagian bagian agama kagak ada yang mau nggak mau sama ya kamu. Nih, kalau kakak gini, kalau gini ya kan ada ulangan nih. Dulu kan ulangan kita ke papan bor, Quran hadis nih. Iya. Ada berapa ini gitu. Quran hadis. Nah, wah si Ustaz itu juga datang. Awas lu ya kalau bilang kalau udah datang, nah, awas lu ya jangan inget-ingetin ya. Yang hafal dah. Yang pinter nih, dia lagi di lalu apa? Yang hafal dia ingetin dia. Dia kata, Kemarin apalan kayak gitu. Ustaz, hari ini kan ada apalan ini. Oh iya. Sudah suruh jumlah. Udah. Ada yang nulis di tangan. Oh, oh. Iya, ada yang di sepatu. Tapi lu kan paling dulu apal terus, Pan. Apa nih gandung gandung duduk begini nih? Saya langsung, siapa tuh? Jadi kagak ketahuan lu lagi ngapalin. Ketahuan, nunggu dia ngantuk enaknya. Hah? Kalau nunggu dia begini-begini kan dia nggak perhatiin. Hah, kalau dia negasin, Kalau dia negasin nggak tahu belepetannya. Lu masih enggak? Hadis, ah. Lu masih hafal nggak salah satu hadis itu? Hah? Masa dah? Iya. Masa dah? Hmm. Yang waktu hafalan waktu madrasah masa kagak ada yang hafal satu pun? Enggak. Lu malah kagak ada nyangkut. Kan pelajaran banyak loh. Bahasa Arab, Al-Quran, hadis, fikih, nahwu, tasrif, Ah, ibadah syariah tuh, akidah akhlak. Akidah akhlak. Ya, wah. Kalau sekarang dijadiin satu. Iya. Oh, sekarang di satu. Sekarang dia ini masih ini Serius ya, nih. jadi saya pikir. Dia bukunya pelajaran. Udah warnanya hijau kan, udah mau hujan-hujan belaturan masih datang juga kan, jangan datang ya. Dia mah enggak hujan. Dia kan paling jauh aja mah hidup. Motor Vespa nya ada kedengaran tek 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 tek. Jadi satu. Lucu tinggi. Eh, kalau nih satu acara itu waktu masih Adrian kan datang. Iya. Gue ngomong aja sama dia. Iya. Serius. Eh, Ustaz, apa nih? Katanya kan gitu ngomongnya ya. Lu kan pengen banget tuh kalau jalan ngajar hujan-hujan itu datang ke motor tek tek. Eh iya, gue buat lu juga kan. Iya. Iya, pakai sepatu bot. Iya. Ke sepatu bot kan. Jadi jawabannya buat lulu juga ya? Iya katanya. Gua buat lu juga. Ya udah lah. Ya, itu pelajaran dasar dari bahasa Arab, terus sampai kita bisa sujud, sampai kita bisa ini, sampai bisa ini dari dia. Belajar sekolah di MI. Iya. Iya kan? Coba dah. Aja. Salat. Kalau los saja, kalau kita los saja untuk buatan bayi justru nggak nangkep. Iya. Iya kan? Dia galak, jadi Galak juga emang udah galaknya di Galak bener. Galak bener. Jadi udah gitu dia emang Emang ilmunya ada. Ini ada ya. Jadi gimana ya? Kalau Ustadz Rajuli juga, Ustadz Rajuli ini dia itu kan bisa bahasa Arab, ngajarin ngaji, ngajarin apa, ya kan? Cuman agak sedikit agak lembek, Enggak, kurang galak. Kurang galak. Kalau dia, dia bener-bener nyambit tuh bener. Tapi nyambitnya nyambit Bismillahirrahmanirrahim. Kata kasar ya. Ya, nah, terus seperti si Sahid, Marudin, Holil begitu-gitu pinter dia dikit loh. Iya. Pinter loh dia itu mah. Matematik lagi dia. Holil pinter dulu ya? Pinter. Lu juga termasuk. Anu termasuk. Kagak lah, gua mah kagak. Lu termasuk. Gua mah doyan main dulu. Enggak. Kalau yang rapi mulu si Muhammad tuh yang rapi. Iya. Si Muhammad yang paling yang juara kelasmu. Siapa? Gua. Iya. Juara kelas. Benar-benar juara kelas dari belakang tuh ya. Belakang. Uji, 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 tau nggak uji? Uji Duni. Gua masih inget. Ya kan? Oh. Iya. Oh, udah. Jadi udah catat di tangan itu padahal. Banget deh mah. Ah, kalau hafalan gimana? Sanksinya gitu. Oh. Kalau ini sepatu siapa ya? Hah? Melencetin apa namanya? Kacang udah top banget itu. Top. Laptop dah, udah hebat, jadi lebaran dah. Jadi lebaran ya. Goreng kacang lah tuh ya. Kacangnya itu tangan apa ya, biru-biru, badannya kita di dapur udah hebat dah. Besok kita lah, istilah kata kita lebaran kan melecet kacang itu bukan besok lebaran. Iya. Berapa harinya kan dijemur lagi kan kacang. Iya. Nah, berapa hari lebaran kita ada harapan dah. Ada harapan ya. Sepotong udah potong baju mah. Nah, Kalau udah gendar gendar doang. Kalau udah gendar doang dah. Udah nagrak kita disuruh motongin gendar di ketahuan gitu ya. Tipis dah. Tipis. Iya. Apa, kalau rengginang masih mending lah, rengginang kan warna-warnanya berjentek kan. Iya. Genteng. Kalau luasnya kaca kan mahal jatuhnya. Iya. Kue ketapang udah kesini-sinian apa enggak sih? Kue ketapang? Apa sebenarnya? Kalau kue yang Jadi ketapang itu sebenarnya dari dulu udah ada nih. Cuman yang bisa. Nah, Nah, yang bisa bikin kue ketapang yang bisa dikit. bikin adonannya, yang bikin itu bisa dibilang ya orang tertentu dir. Iya. Yang belakang yang udah agak Udah agak begaul ya. Iya. Padahal tuh ketapang digigit juga keras banget, Pan, dulu, Pan. Betul. Nggak kayak sekarang ketapang kan. Gurih banget ya Iya. dia. Dulu ketapang buset. Kalau gigi sekarang mah kagak kemakan itu ketapang. Pedadiran itu. Iya. Ngecas juga enggak gitu. Nih, Hukum, makanya anak saya kalau gak sekolah malah. Jangan kan sampai makan itu ya. Itu paling banter nih, ya. Paling banter itu kan kalau bang dulu itu seperti kayak nih yang bisa dibilang Pondok Pinang itu, Pondok Pinang ya. Itu Lama ibu dandan. gedar pasti. Ah, Padahal tuh nasi itu digituin ya. Nasi dikasih ya. Orang tua kita karena lebaran biar rame itu diakal-akalin tuh nih Ini sama dipakai. dia. Gimana caranya diakal biar rame di meja. Iya. Kan gitu kan? Ada gendar, rengginang, sebenarnya nasi-nasi juga. Saya teh kalau Ya. rumah dulunya ngebut Ya kan? Nah, kalau yang Tapi makan rengginang kayaknya dulu lebaran doang dah. Dia rumah terlambat. Ah, iya. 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 Makan Itu yang nyusul tuh geplak. Geplak ya benar. Dodol dikeluarin kalau tamu-tamunya tertentu. Iya, Iya. gitu Ya kan? doang. Heeh. Udah gini kayak gini Sekarang tuh. mah ada satpamnya. Gelasnya gelas kembang. Kalau ngaduk dodol udah orang keren dah tuh ya. Wah, udah. Itu jatuhnya adilan juga dia. Patungan juga. Patungan juga ya? Ada yang patungan, Nah, ada yang ngaduk sendiri. Kalau ngaduk sendiri Punya duit. Ngaduk dodol lah tuh ya. Itu kayak editor tuh. Dia punya duit pasti ngaduk sendiri. Bantuin ngaduk kalau. Bantuin ngaduk, kalau yang ngaduk malah lain nggak mau. Kan pakai bongkol bisa ini tuh. Iya, dapurnya pakai bongkol pisang, pakai kuali gede banget. Kali. Buat ngaduk kan pakai kayu. Ayo lalu centong kayak centong gitu. Ada guru yang laki-laki ada. Terus malaman tuh kan. Iya, emang lagi kayaknya gantian ini. Iya gantian lah. Gantian ya. Mau capek apalagi makin ke sono makin keras. Iya. Duh. Pantesin aja mahal ya. Ya iyalah dodol pantesan mahal kayak begitu malahnya.